Tabung no sopayo melawa yang sajo sedikit pemani darabai ingke tabung norok no tolawa tangi phungnai norok tini blog no chakare nai tong de yang go tolawa no gimana norok jeng tabok ayang go norok no guri phungnai nai de green ang ha cold day Mela rawa guri naga na bahar jaro. Wow. Nai thok jak, zomuk jak hai si. Kesang tu tei maaf mani. Kumtui bo suru. Kongrai manja kongrai. Yang kong ke halo. Kebangma. Omang ke bris. Orang ke tuita. Yang go baksa mutair nai ruwo. Tui buk kulai baksa asuk kesanggo. Pun kalau kela ses telemaya, ama bris wani senamjak. Tini Robibar sal ungo, Okti sal. Dia tini 14 January 2024 thangnai yaro block heman norokno khana.
sini ni blog ko hanya norok bai malai jak yang tanah tabo yang sakane penerok omo tam sanai hasam yang sakane penerok ke speed jengke hasam kasawai kasawai tongmani bagai sa jengke slow asik borok bai sep jawoi kesangna hinisong manise koloni sidang katabu norok joto jagao nok tangjak thayino khana lai dog jak kachung kachung thaye oboti rok joto dukan rok ro boi ke ororok no chengpuri laijawta seta khlai dumbur phaija roklai saiman nai orok teto tangnai rok phaiman jak ang sungni nei mani belai dam omorok ke beg dukan ta hinke dolok mela rok gori baye hinke haino hai thasini jagao gari o asuk phaijak hinke asuk mela kobang ma berai mani kun phano bon na jagya hinmaya kaisa na kha mapro omo kaisa na kha rangkrini jora omo Puma company ni bag omo ni price hinke 150 rupees only 150 taka ke nakha hinke noro comment khai sadi omo dam damari kha na kom bai di mangkha angle omo hai ni busuk rok ke man sia ekpono 150 rupees khai nakha ge tabo ke busuk hor oro ke baksa borok hasal ni oro nog rok tanggei borok maimi rok songlai sarai jago oro no thunai hine kha khayo ke yang side bo tongo yang side bo tongo baksa yang gongke dumbur mela soliuta oro inke baksa thunai rok thui oro maimi rok songlai tongo borok oro mai tui sawi borok haino go thanglai nai tal ketal bo nugjajak eko tal ketal nugjajak asuk zoom khaimia camera bo hamya mobile bo dam komni je guys tini blog asino hinke orno pairi sinai tabuk sung nogo thanglai sinai yango hinke dumbur mela solibo yang saigo hinke jeng tabuk thanglai sinai omo jeng khaimani gari